Jibri matayo tiprasa lokorok pulyani salo thanglai thani tiprasa sinai nongai lokorok dofana hamjanai lokorok tabungni jorao haino ereng thangya boro sabo tamo samung hamya khalai tong aborokno mokol kaisomoi kha kaisomoi khunjo kaisomoi khanai tongo nasik tongo haino ereng tongliya boibai je muchung tei khlaijak tongliya sajak tonglailiya hinjagui tonglailiya tong jorao bisini romoi hayungo covid-19 lomjakni bagui china hasteobo jibri mataino khlai manlailiya kholoboi tonna nangkha hakeno taklai bisio eba 2022 o bisio jibri mataino teisa haino hai khlai phikha tei hastini lokorok boba hakeno salchini romoi o jibri matayo jane manthaino sanai layo kholom layo suri laijao noknukhung hamkrani bagui rogo omonta ingkha salchini romoi khlaijagui tongo sini tiprasa dofani siri sidini mutai jibri mutai obo haikeno pulyani salo jibri mutayo thangtani sini tiprasa lokorok tero habdrobono tero phane joto lokorokno kok bai khuk bai khorang bai phaidi lamsogo saimanya phano kok thaibai suijak lamsogo welcome sagotom phiaba singoro dadak sidak nugui mankha mokol bai thang lokorokno robo nugui mankhana oro tamo suijak phaika ham eba lamsogo hinlayo sini kok borok sanai bosongrok dofarok phiaba tini sing nugui mankha oro phaika ham saitani phanosi phaika ham banan chaliya spelling chaliya tamo suijak phaikam abo bo basa abo sabuni kok tiprasa lokorok kwbangma mela thanglai thani nugui obono belekheno wa mojong maijak tangi sini tiprasa rok haike mang je jatai je mojong dekhe tonjama nangkha jekhane thangni jekhane phaidi obo haike mang toni jabo dorok nugui mankhana lokorok poster sanamjak phaikam phaikaham biang kmakha tebo wachom laikha phan choton laikha jibri mutai khlai thani o tiprasa lokorno jongjak krida jongjak tongkha hangke borok khano gyada oro tamo suijagui tongkha kringui mano jibri mutai o tiprasa rok eba puja committee o tiprasa rok jongjak kringui mano o jibri mutai no naikol lai to haste hapangni bwkhakteisi naikol jagui tongo haste hapangni bwkhaktei naikol thani bo bedekni bisingtei naikol jak a bedogo tiprasa rok sebo khlainai krida borok nugyada oro tamo sanamjagui tongkha tamo suijagui tongkha abo tabuk Facebook WhatsApp post relaijak status relaijak asa kwbangma lokorok salaijak tini jekhane phano tangai atikhai sin tiprasa rok tonjana nangkha tei obo haikebo kokti salaina nangkha tiprasa lokorok bisini romoi covid-19 lomjak bisini romoi jibri mutai khayani de jebedogo tiprasa lokorok sebuk khlaio borok tamo kok borok pogoja thangka kok borok manliya da borokni mokol krida bisini romoi mutai khlaya tongthani tini tamni obo haike chaya teke sanamui tonjakha obo kok asaijak tiprasa lokorokni koimung tabuk obono bo bedakti naikol jagai tong a bedogo tiprasa lokorok sebuk khlainai tongkha angke norok dakti phat khanani sala phano norok obono slai rekangke belai chawana hai hinai tabu lokorok salaijak paidising mangpilino naileyana norok pulyani sim paithak jora nugunyo tongkhana tebosing kaham ke pori naileyana oro tamo phaikam phaikaham sedoji hina ronglailia seina ronglailia phaikam phiaba phaikahamo lamsogo singna nangmani tini phaikaham saitani phanosi banan chaya spelling chaya phaikam mangai thangka naidi tiprasa lokorok naibai tikisa